Ололарҙың һөйләүенсә, Күлбайҙың бер генә улы Яппар тигән улы була. Яппарҙың өс улы була. Ҡәнзәфәр, Өстәүләт, Вәлиулла. Шунан Ҡәнзәфәрҙән бөтөн булған Күлбаевтар. Нейҙең Ҡәнзәфәрҙең улы Айытбай. Айытбайҙың өс хатыны була. Береһенән Күлбаев Яғәфәр бабай, и ике ҡыҙы була. Уларҙың береһе тормошҡа сыға Кейекбай ауылына Рысҡоловтар араһынан. Шунан уларҙан малайы Хәмзә тыуа. Хәмзәнең балалары Сәғүр апай мына унда Шаһбал ағайҙың хатыны булды. Сәғиҙә апай әле Байғаҙыла йәшәй. Шунан Ағзам Закир, Закиры знаменитый ҡортсо булды. Ағзам ағай колхоз председателе булып йөрөнө. Уның малайҙары ана үрҙә, нейҙә, түбәндә йәшәйҙәр. Рыскуловтар. Ана шулар Күлбайҙарҙан бер ҡыҙы кейәүгә сыға Ҡотанға. Ҡотандан аның балаһы Динислам. Динисламдың балалары Хөснетдиновтар. Зәйнәғәтдин ветеринар булып үлгәне. Шунан һуң Янсаф. Янсафтың бер ҡыҙы БГУ-ла, унан тағын бер ҡыҙы, аныһы доярка булып, нейҙә Ғәҙелгәрәйгә тормошҡа сығып, шунан бер ҡыҙы Эстәрлетамаҡта, унан бәләкәйе Ғәле Хөснетдинов юғары уҡыу йортон бөтөп, мында тәүҙә лесничий булып эшләп йөрөп, аҙаҡтан главный лесничий булып, унан китте. Дәүләкәндә главный лесничий булып эшләй ине, хәҙер эшләйме, юҡмы, белмәйем. Нейҙе һөйләп бөттөм инде, Яғәфәр бабайҙың балаларын ғына әйттем. Унан икенсе хатынынан булды Яңыбай, аның балалары мына Мәскәүҙә йәшәп үлеп ҡалды Ныязбай, шунан өмөр оҙаҡ Солтанбай. Вот шулар. Шунан Яңыбайҙан һуң Кинйәбай, Кинйәбайҙың ике ҡыҙы булды. Алар икеһе лә политический төрмәгә ултырттылар уларҙы. Шунда үлеп ҡалдылар. Шунан берәүһе нейһе Яңылбикә тигән нейҙә Кейекбайҙа тормошҡа сығып, Шәрәфетдиновтарҙа шунда балалары бар, әле йәшәй, үҙе үлде. Шунан бер ҡыҙы Фәниә Әтектә фельдшер булып эшләп үлеп ҡалды инде. Аның балалары бар. Мына шул, шунан Кинйәбай кешеләре. Кинйәбайҙың олоһо Күлбаев Дәүләтбай, Дәүләтғәле, Мәрйәм. Мәрйәм Төркмәнстанда йәшәй, Дәүләтғәле Уфала йәшәп үлеп ҡалды, балалары ҡалды. Дәүләтбай олоһо мында түбәндә йәшәй. Яҡшы алдынғы шофер леспромхозда. Өсөнсө хатынынан Айытбай ҡарттың Күлбаев Әбелхәйер, минең хатындың атаһы. Шунан бер ҡыҙы кейәүҙән әйҙә, Әтектә булып, ана Илхан, Әхмәт, шунан бер нейһә Оло ҡыҙҙары поселокта үлеп ҡалды. Күлбаев сатып алды, нейҙә, Айытбаев сатып алды тормошта булып. Шунан уларҙың балалары ғына инде. Ишбай тинем бит инде оло. Ишбайҙың улы Ишмырҙа. Ишбаев Ишмырҙа. Ишбай улы 1812 йылда француздарға ҡаршы һуғышҡанда 2 көмөш медаль менән наградланған. Бына шуныһын ғына әйтәм. Шуның улдары 3 улы була. Мөхәммәтша, шунан Исламғол. Мөхәммәтшаның балалары булмай, ҡартайып үлә. Исламғолдоң балалары мына хәҙер бөтөн буған таралған Ишбаевтар Исламғолдоң балаларынан киткән. Бына минең олатай, хәҙер әйтәм, Аһылбай. Аһылбай данлыҡлы һунарсы булған, айыусы. 88 йәшендә үлеп киткән. Иртәгә үләм тигән көндә лә айыу атып үлгән. Шунда айыусы булған ул. Һыҙма мылтыҡ менән һунарҙа йөрөгән. Шунан аның 2 улы була. Береһе Махиян, береһе Суфиян. Бына Суфияндың улдары Ғәҙиәт, Ниғәмәт. Ниғәмәт бабай нейҙә Трудармияла һуғыш ваҡытына Трудармияға алынып, шунда үлеп ҡалды. Ғәҙиәт ағай һуғышта үлеп ҡалды. Аның улы бар ине. Һиҙиәт ул мында ҡайтып, бер йыл бригадир булып эшләне лә ауылда. Уфаға китеп, шунда йәшәп, шунда үлеп ҡалды. Шунан 3 ҡыҙы ине, берәүһе Фәүзиә апай мына ғына йәшәй, улы Азат. Шул үлеп ҡалды инде Фәүзиә апай. Шунан Мәрзиә тигәне нейҙә? Мәһәдиҙә. Шәмсиә тигәне мында үҙҙә беренсе күперҙе сыҡҡас та өсөнсө өй Һулаҡайҙан.